NobuNdiya ke sinabo ekhaya. UHamaraj, uHamaraj lo owacala ukuthi kube namaNdiya la emhlabeni. Hayi. Ugogo wami. Oh, Nazi hayi ngiyakutshela. wena. Ngimelano. Ingqwele. Ingqwele. Ayichazike ingqwele. Ingqwele nje. Ingqwele siyamalala. Uyaphila bhuti wami? Ingqwele ayibuza impilo. Awome ngila ngisuke ngiphila, mangekho ngifile. Ufile. Kwabili. Ngiyakuzwa mina bhuti wami. Lean in my cup. Chabo, kunini ngithe vasa izitsha. Awuzuhamba la ungazivasanga izitsha and awuzushiya la ungakorobhanga. Le khishi lami ngifuna ukulithola li-clean and ugeza izitsha mawugqiba uzifake. Khumbula phela ukuthi la endlini uyohlala unguThabo, awusi-touchline la endlini. Touchline e-studio, touchline e-TV, not la endlini, not la kwami. Abafana ba-hot dropping. Ulalela. Yeah, it's bigger than us. Eh. Couple goals. Couple goals. Couple goals. It's bigger than us right now. Can't do shit. I-weekend enkulu bra. Naku umuntu ekwenza isikoloto out of nowhere. Yeah. Hey. Hatsho kayisafe le. Ibhiya khange zophuke tu. Lebili la koloi e fela. Le ka o rekela pholo. Lebili le le one la koloi e. Kore all in all koloi e ka o hela ntlo ba sa ikahlela. Ke ntlo daideng, ga o e bone? Ke ntlo daideng. Felletse. Indlu dayideng. Esiphelele break. Ivelele iyi-one ingathenga ipolo. Eyiphi ipolo? Yo ipolo ziduru. You making noise. What do you mean I'm making noise? This is my property. All right. Okay, Daddy, don't scream. I'm not screaming. I'm trying to explain. Daddy, I like you. Me too, my daddy. Ngithi ngichazele yona kahle. Ichaze. Mina ngizimiselanga ukushada. Awuzimisela ukushada? Hayi, hayi wena. Hlahlayiza nalawo manje. Awuphaphama, awuphaphame babe. Phaphama babe. Phaphama babe. Kunini? Kunini? What's something you're glad your parents don't know about you? They don't know that I can sacrifice them for money rituals. Sisekakeni. Amanamba nje. O bone mang a chestre pantiana? A go kwa chestre pantiana. Eh, come, come, play. O tshamekela bolo ya chest, ke go bontsha gore eh, o tshe bolo ya godimo. Ke raya gore o bone mang a chestre paya. Chester ngomlomo le player. Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of four. Sesifikile. Ra leboha Makula bana. Ya chargiwa. Ra leboha ka creativity. Ko e tlhatswa bjang ka metšhineng? Ga e tlhatswiwe, e siwa dry clean, bona ba itse gore ba tlo ira bjang. Eh, a Makula ra leboha bana. Nna le fitlhile. Nna le fitlhile. A shi kepisi ebile lebitso la yona ke fene ebile e na le fene. A ra leboga. Iyabuza enye uba uzayivasa njani le nto mfondini. Ithi le ayayivaswa ise-dry cleaner, ise-dry cleaner. Yabo laa nto inazo izikrufu phaa, ukhuphe ezaa zikrufu ubeke laa feni ecaleni uyivase ke ngoku, uphinde ubuyisele ezaa zikrufu. Uzwe 2004, 5 and 6 lithi I don't trust a man. Hayibo. Which man, nana? Superman or Spider-Man? Or Batman. Skora samazimba okusala deep down uyazisola ngathi ihorosi ngathi kubuhlungu lo useyagula usekhubazekile igaxelele nceku yavele yazikhubaza nje noma ungazela kodwa ukwazi ukusidaba batsosofa begumakhuma ngize ngisibone isikhwara sikashiposhi mbetha amandla njengenqubo kuyanyanyisa shemsi. How Yeah, bad the situation is right now. Lapho he's so drunk akakwazi nohamba utshayise imoto esatshwa. It's bad. Yo, it's bad. Ibikhe yahamba besicinga ibalekile nathi iyabuya. Cha ayiyazi ayithile situation. Yo, I don't wanna be in that guy's shoes. Akanasihlanga but yeah. Fuck. He's fucked. He's cooked. Ngoku itshayisene ezinye phaa. Ah, zitshayisene nazo. Nazo yazibo zitshayisene. Yeah, lena ke yifeud le. Ngenye itruck esipani, ilale yasesipani. Good guys. Yeah. Akazukwazi. Afikile. Qhawukile. I want to explain ntoni inxile kangaka. Zama u-explain qha explain. Senta phansi. Ifuna ngale phansi. Oh, damn. La phansi man. Iyaphi man? Ayingenisile king man cha. Kanje ibone man yasezwe sithwele phasi. Ayabanjwa le straight. Yeah, nizikaka zabantu. Yeah, nizikaka zabantu. Yeah, nizikaka zabantu. Hey, niziputra zabantu, nizikaka zabantu, nimirhudo yabantu. Yey, nizikaka zabantu. Yey, nizipressure zabantu. Yey, nizikaka zabantu, nimirhudo yabantu, niziputra zabantu, izirhama ezimbetshembetshe, izinkunka zabantu. Hayi bo ngeyiphi ngoku le ngeyiphi le ngoma? Hayi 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 umamela abantu abarongo nawe. You can listen to music in your own language. Khona music ontswembu wesiXhosa, Eastern Cape. You see, not le nto uyimameleyo. Hayi hayi ngobani apha? I hope you enjoyed today's video, bafethu. For more similar content, make sure that you do subscribe. I'll see you on the next one. Sure.